lagi diuap karena ngerasa badannya agak kurang-kurang fit. Jadi kita uap dulu. Ini pengobatan tradisional Abah Ibul. Dari mana-mana pasti pengennya kesini diuap dengan ramuan rempah-rempah ya. Alamiah ya Wak ya. Nanti kalau udah diuap mandi keringat, keluar mendetoks semua racun-racun yang ada, keluar racun-racunnya yang ada. Dari yang ramuan uapnya lagi mendidih banget, langsung ditutupin pakai selimut, nanti keluar-keluar langsung lemaknya susut 10 kilo. Susut penyakit-penyakitnya ya, kita lihat ya. Di uapnya paling lama berapa menit Wak? 15 menit. Rasanya mungkin yang di dalam itu ngerasa lama banget karena dia kepanasan sekali gitu. Nanti kita lihat ya, kita videoin lagi, kita lihat ya nanti pas dia membuka selimutnya, apakah dia jadi 70 kilo atau 60 kilo. Oke, see you. Ayo kita hitung mundur, mulai membuka selimutnya yang lagi diuap. Kita lihat ya hasilnya, berapakah keringat yang dikeluarkan bercucuran. Gimana yang diuap masih kuat? Belum. Tunggu. Ini pokoknya mendetoks semua racun-racun di tubuh. Badan yang tidak enak langsung diuap. Wow, pas. Bentar lagi ya Wak. Jam 11 panjang itu. Ya, kita menunggu yang diuap. Tambah waktu 3 menit. Biar penyakit-penyakitnya luntur, virus-virus jahat. 3 menit jam panjangnya seberapa detik? 3 menit masih. Kita dibuka sama si Uwa, coba. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis. Mandi keringat, Masya Allah. Keluar semuanya penyakitnya. Basah celana semua. Basah. Itu keringat itu. Keringet ini. Masya Allah, ya Allah. Sampai dingin. Iya. Iya. Fotonya. Iya, ini ramuannya. Ramuan uapnya. Ya Allah, sampai keringetan begitu, bener. Sauna bermanfaat. Oke.